ক্রেতা বিক্রেতার উপর আক্রমণ কায়দা অবিলম্বে গ্রেপ্তার করতে হবে। মৌলভীবাজার ক্রেতা বিক্রেতার উপর আক্রমণ কায়দা অবিলম্বে গ্রেপ্তার করতে হবে। আন্দোলন চলছে। সংগ্রাম চলছে। তোমায় দিতে হবে। তোমায় দিতে হবে। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। মৌলভীবাজারে অশান্তি সৃষ্টি হলো, বিজেপি সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। মৌলভীবাজারে শান্তি কেন নষ্ট হলো, বিজেপি সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। তোমায় দিতে হবে। তোমায় দিতে হবে। আন্দোলন চলছে। সংগ্রাম চলছে। আন্দোলন চলছে। সংগ্রাম চলছে। সংগ্রাম চলছে। আন্দোলন চলছে। শান্তি বিনষ্টকারী বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। শান্তি বিনষ্টকারী বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। শান্তি বিনষ্টকারী বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। চলছে। চলছে, চলছে। মহিলা আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। মহিলা সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। মহিলা সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. হালহালিতে শান্তি বিনষ্টকারী বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। হালহালিতে শান্তি কেন বিনষ্ট হলো, বিজেপি সরকার জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। Thanai 26 tarigo, 26 August, Halhali bazaro chini bebsa khainani upor je akromon khaimani, o akromon chwng tini khadungo panda khalaikha. O bororokno ta keto romna wngtho, culprit rokno, je borok akromon khainai Halhali bazar bebsa khainai borokni upor je akromon khaimani, aborokno ta keto romna wngtho, ebong je borokni khoti puron wngkha, khoti puron, je borokni khoti wngkha, o borokni khoti puron rina bagwi chwng tini o himbothok rally khlai tongo. Tini obo ki kuno party ni twi da khaina bobo hai rok? Chwng tini chini Tipra Motha party ni hoite chwng khai tongo. A je bunai je hati o je tungphla rwnai a salo a borok no si sinijak kha. O borok to chwng khobor nai laikha, abo BJP ni RSS ni gunda rok. Borok kaisa oshantir poribesh toiri khaio. Halali bazaro je oshantir poribesh khai tong, shanti khai tongmani. Oshantir kaisa poribesh toiri khaio. Ba sangdino borok ukloni doglam twi 23 Bidhan Sabha phainai tongo. Aboni bagwi borok oshanti poribesh khai, bahai khai, oru muru phanangoi. Chini borok no kuno je hamjak tongmani. Bubagrano je hamjagwi, Tipra Mothano je hamjagwi, wanjwi bosong, thuruk bosong je phai tongmani. Abono kasuna bagwi borok bahai khai, chokranto khaiwi, Halali bazar bahai ghotona borok khaikha. Aboni bagwi chwng tini protibad khai. Je a dino norokno je SP phaino je kok rimani norok lahar kasumani yagulo. Aphuru tam tam rok sai kalang SP. Borok tabuk khai, borok onno rokom bai guru bo khai tongo, tal bana khai tongo. Tini ya kha, tini ya kha wng tongo, kintu aboni kuno suraha manya. Borok chini o je kok rimani, o kok no palon khaina bagwi chwng tini o protest khlai kha. Hwnkhe a je borokno norok je lomya sak da obo protest cholinai na bobo hai? Je romya sak chwng protest cholinai. Hwnkhe tabuk o Halhali o bobo hai patimung rok tabuk tungphlajak da na normal bobo hai tabuk? Tabuk chwng Halali bazaro chwng shantir poribesh naio, oshantir poribesh ta wngthu, jotono pal baksa chwng tongna nango, abo chwng tini o shantir misil ba protest le chwng khai tongo. Norok obo tini bobo thairokni phai manjak obo? Chwng tini chini 45, 46 miliwi, maximum chini Kamalpur 45 ni bororok gathering khai chwng tini o rally ongshogrohon khai tongo. Nini sinimung khai? Ang Khowai Tipra Motha Political District ni, Political District Committee ni Secretary. Tei sab sab manjak kha tini ni o program? Phai manjak phaikha chini youth ni YTF Central Committee Working President Prosmit Debbarma, phai manjak phaikha chini YTF ni District President Hiranmoy Debbarma.